Байтақтымыздың арқа дәруасасы есапланған Халкабадд қаласында үлкен жаңалық. Гүлден халқымызды Навруз байрамымен құттықтап, Халкабадд қаласында болып өтетін байрам тамашасына мұрат етеміз. Байрам тамашасында бас байраққа түйе, жылқы, 10 бас қарамал, 20-дан аслан қой ешкілер. Қала берсе, ақшалай бақалы сыйлықлар қойылатынын мәлім етеміз. Әмде, республикамыздың жәмі шабандозларын, белді-белді палуанларын, байрақ сауғалар үшін бақтын сынап көруге. Ал, жаны-жан халқымызды байрам тамашамызды тамашалауға мұрат етеміз. Байрам 17 март күні сағат азанғы 9:00-ден басталады. Манзіл Халкабадд қаласы Жүзімбақ ел аты. Жол бойына байрам тамашасы болатын жерге апаратын сілтемелер қойылатынын мәлім етеміз.